Alai dibereng si Paulus magapoti ninnama. Hamu akka hahaangi namak parangi do wau si nasa bugjuni rohaku mangoloi de bata godi sadarion. Adai doko situani malip Ananias ma akan jojong di sima mastab ibana. Dongi didok si Paulus ma madok ibana pasta poni di bata maho dopi nahinapo. Nahudul doho manguhumiau magugutu patik hape di dokoko pasta ponau magalom pateke. Tungi di dok na jongjong desi isahan bu situani mari mi bata gape di dok si Paulus ma dang nahuboto lidongan ibana situani marimi aitak surat do dang jadi isahan mu situani bangsom. Alai di boto si Paulus ma deba sian nasida saduse na deba halak pagise kabi di jauhan madira poti. Hamu aka haanggi halak pagise doau jala anak ni pagise. Ala ni pakiki munigoha dogot ala ni haheon sian namate umbain na tupaguhuman onau. Alai dung didokso di maksalisi ma aka pagise do saduse kaya magdua roha ma napungui. Aili suadaut akka saduse do haheon nang sugu-suguan nang todi ali angko pagi se di parhatutu do ruasa jadi masa gutuk ma ale hehe ma deba si boto surat sian horong niaka pagi se mangalo inama dang adong na jupang hami di halakon atik nang tutu di pakulingi todi manang sugu-suguan di debata di iwana ale lambaga ma badai jalama biak ma kapiteni ai bohari paksisigan nasida si Paulus kabi didokon ma tuat soldadui mangarogo ibana sian tonga-tonga nasida manogion tutangsi ale bongin nai jongjong ma Tuhan di labung na didok ma pos marwam songonang hina tidak kon miau di Jerusalemon ikon songon nido homaka tidak kon nang di hutagom. Alai dung torang ngari magbulan madeba sian akka Jahudi di pabubugaon madirina madok na sotu pamangan manang minum nasida saleleng so di pusa si Paulus lobi 40 do torok nina magbulan songoni jadi Roma nasida manopot akka situa ni manimgo di akka pagi tuai di dokma nunga rupa bubugahon hami diri nami naso jadi dayon nami agia sareng so dipuza hami si Paulus atong rakma hamu dohot rapoti mangidohon tu kapiteni asa ditogihon ibana tu jolomuna songona lao patakason tumorang hatai alai hobas to hami mengusa ibana tagan di tongan dalan dobe. Alai tak begedo tahi itu ibebege ni si Paulus jadi lau ma ibana tutang si pabawos satu si Paulus jadi dijauh si Paulus masada lek nantu labung na di dogma togi ho doli on tu kapiteni ay adong do si pabawan na tu ibana jadi dia raun ma ibana di togion ma tu kapiten di nama na dijauh si Paulus na tagungido au di pangido tu au togi honoton doli o tu jolom ala adong si dohonon na tu ho di tiop kapiteni ma tangan na manogi ni bana tu na soding di sisema ayah do si pabawan mutu au jadi dokma na maktub do akka Jahudi mangidohon siakko na togi hononmu maksogot si Paulus tu jolo ni kabot songona naing dope patakason na sida hatai ope unang ngoloi na sida ay lobi 40 halak sian na sida mangonggopi ibana akan nau mambubugahon dirina na sotu pamangan manang minum saleleng so dipusa ibana nunga hobas na sida nuaing holan hata siakon nama di paima gabe di jau ma dua letnan tujolona di dokma padiri hamu ma 200 soldadu lau tu Kaisarea gab dohot 70 halak paksi hudul aku di 200 padongani pukul siapogin pinadiri huhud hoda hudulan ni si Paulus mangaluao ni bana tu pangkomgomi Felix Laos di bain masurat songonon nama nongos tabi do si Claudius Lysias
tu na pinaksangapan panggomgomi Felix na ditakop akka Yahudi do halakon. Jadi dinanaing pusaon na sida ibana godo au dohot akka soldado mangarapas ibana doku boto halak gom do ibana ala dinanhaing botoku alana umbai na disalahon na sida ibana hutogion ma ibana tu jolo ni rapot na sida kebe dapot au ma siala paksalisian taingo tu patik na sida do dia luhon na sida ibana tanga dong dhata do pak ibana ubahe na patut magutang hosa manang tu hubungan ibana ada dong ma napaboau tu au tahina sida do topak halakon jadi manigog ma husugu ibana tu ho jadi hudok tua ke pangalu asa tu ho dia dehon sido honon nai asa dibuan aka soldadu ima si Paulus mangihuton pare tai ditogion ma dinasabong ini tu Antipatris alai maksugun nai disugu na sida maka paksiuduli mamboa ibana na mulah tu tangsi do anggona sida jadi to hasma na sida tu Kaisaria di pasaran masurat di tu panggom-gomi di togion masih Paulus tu jolona jadi dung dijahat surati disukun ma manang sian luat dia ibana jadi dung diboto nasian kilikia ibana nin nama utak kasih pehami dunggo akan nama ngaluhoko dogi didokon ma nama kukukon ibana tu bagasan paruhuman na di Raja Herodes.